Hmov thiab tshua ib tsoom me phooj ywg kwv tij neej tsa, tseem ceeb yog cov nkauj cov muam yau thiab cov kwv yau, thiab cov tij laug nej txhua leej txhua tus ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Nyob li hnub no kuv Hmoob dab neeg tshiab kuv kuj npaj tau ib lo lus muaj npe tias phaum tub ntxhais hluas tuaj mus nrhiav hauj lwm ua nyob rau casino Muas Toob Phees Khuam Npoj Kaub. Nws kuj raug teeb meem yam zoo nkaus li tsis tsim nyog ua. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv vam thiab cia siab ntsoov ntsoov hais tias nej txhua leej txhua tus yuav laug zias nej lub caij nyoog los yog nej lub sij hawm ntawd los mus koom kuv thiab nrog kuv mloog zaj lus qhia no thaum pib mus kom txog rau thaum kawg. Xws li zaj lus no kuj yog ib qho los ntawm kuv tus kheej kiag thiab, thiab los ntawm tus tij laug Khwb nyob rau xeev Ub Luam Xais thiab tus tij laug Thoob nyob rau khuam Luam Phab Npas ntawd, nkawd kuj yog ob tug tau muab tham thiab tshawb qhov tseeb los mus rau kuv, kuv thiaj li muab tham tso rau saum huab saum cua no los yog muab piav tso rau hauv no peb sawv daws tau mloog laug caj lus nyoog thiab. Tsis tas li ntawd, tej niam tej txiv los yog tej nkauj muam tej kwv yau uas nej yuav mus nrhiav hauj lwm ua los nej yam zoo ua los nej kuj mus, yam tsis zoo los nej tsis txhob tuaj rau pem no lawm. Tham kiag tseeb, tam sim no kiag kuv tus kheej kiag los kuv kuj txawm nyob rau pem casino Muas Toob Phees Khuam Npoj Kaub pem no li ib yam nkaus li. Mas kuv yuav tham qhov tseeb rau nej nawb. Xws li poob li los rau ntawm lub caij nyoog uas 2 hlis ntuj xyoo 2022 ntawd, mas tus tij laug Khwb nws tau piav rau kuv mas hais tias thaum ntawd vim yog lub caij nyoog muaj kab mob Covid 19 ua rau tsis muaj hauj lwm ua thiab tsis tas li ntawd ua rau sawv daws poob hauj lwm tag, ces nws kuj tau pom thiab tau txais rab ntawv los yog tau txais cov ntawv uas lawv nrhiav tib neeg tuaj mus ua hauj lwm nyob rau casino Muas Toob Phees Khuam Npoj Kaub pem no. Tseem ceeb yog lawv muab tso los yog muab post rau hauv Facebook, ces nws kuj tau txais rab ntawv no. Nyob rau hauv rab ntawv no mas nws kuj tau sau hais tias lawv xav tau tib neeg tuaj mus ua hauj lwm nyob rau Muas Toob Phees Khuam Npoj Kaub ntawd, tiam sis tus tib neeg ntawd yuav tsum txawj lus Suav los yog lus Askiv, xam maj nws muaj peev xwm qhov hais tias sau tau rau luag lwm tus paub thiab luag sau tuaj es nws paub nws nkag siab tau. Ces lawv yuav muab ib tug nyiaj hli raws li yog koj txawj ntawv Suav no ces lawv yuav muab nyiaj hli li ib tug yog 5000 yuam mus rau 9000 yuam rau koj ib lub hlis. Ho nyob li tus ho txawj lus Askiv xwb no ces lawv yuav muab nyiaj hli rau koj li ntawm 5000 yuam mus rau 10000 yuam. Ho nyob li tus uas nws ho txawj tag nrho ob yam lus ntawd, ces lawv yuav muab 9000 yuam mus rau 18000 yuam rau koj toj ib lub hlis. Ces yog thaum tus tij laug Khwb ntawd no mas nws yog ib tug tub hluas uas nws yeej keej phas xas Askiv heev, ces nws thiaj li paub hais tias txoj hauj lwm no ua zoo nkaus li saib ntxim tias yuav tau nyiaj siab. Yog ua hauj lwm xwb siv ntaub ntawv Amelikas los yog ntaub ntawv Askiv xwb ces nws kuj tsis txhawj. Ces nws thiaj tau qhav lob tus npawb hauv daim ntawv uas lawv tau tshaj tseg ntawd cia. Ces nws thiaj tau hu tuaj mus rau tus npawb ntawd tuaj mus ces tuaj mus ncaj rau tus nplog uas nws yog tus nrhiav tib neeg tuaj pais ua hauj lwm ntawd. Ces thaum nws hu tau rau tus nplog ntawd ces nws nug tias, Tij laug, ua li koj txoj hauj lwm uas koj tau qhia los yog koj tau tshaj nyob rau hauv Facebook ntawd, kuv kuj pom lawm, kuv kuj xom cai los yog kuv kuj xav ua txoj hauj lwm ntawd es koj qhia rau kuv kom laj iab rau kuv seb yog li cas. Ces thaum ntawd tus nplog ntawd kuj los sis tham li no rau nws no na, Ob, me kwv, hais txog kev mus ua hauj lwm nyob rau fab casino ntawd mas zoo heev na. Tham kiag tseeb, yeej zoo thiab nyiaj hli los kuj siab, yog koj txawj ntawv Askiv los yog ntawv Suav lawm, li qhov kuv tau tshaj tseg ntawd lawm, ces koj mus ua hauj lwm pem ces noj free xwb a. Ua hauj lwm pem ces tsev los tau nyob tsev es, pas vov chaw pw, xub npum da dej muaj cav ntxhua khaub ncaws tib si, zaub mov noj lawv ua rau koj tib si, ib hnub noj peb pluag tas cai koj, koj xav noj dab tsi tau tag nrho li. Thaum tus tij laug Khwb ntawd nws hnov li ntawd nws kuj los sis xav kiag tias, Ub, yog tias zoo ib yam li no, hais txog ntawm txoj hauj lwm nws kuj nug ib nqis ntxiv tias, Ua li txoj hauj lwm ne, ho yog mus ua txog fab dab tsi? Ces tus tij laug Nplog ntawd kuj hais rau tus tij laug Khwb ntawd hais tias, nyob li ntawm txoj me hauj lwm ces tham tseeb li no rau koj nawb, muab tham zoo nkaus li tsis tshua zoo mloog tab sis mas nais muaj koj noog kuv lawm no ces kuv kuj tham rau koj. Xws li txoj me hauj lwm ntawd no ces yog koj pais uas txog pem pem ces lawv yuav muab koj ua ib tug lab qhos li tus poj niam na. Ces thaum lawv muab koj ua ib tug lab qhos li tus poj niam ntawd no ces lawv muab koj tam neem coj los mus los yog koj qhov chaw nyob ntawd coj mus tso rau puag tim Amelikas, rau teb chaws Xa Lav Amelikas los yog lwm lub teb chaws. Xws li lawv muab koj tso hauv New York los yog lawv muab koj tso hauv Los Angeles los yog Fresno los xij, ces koj qhov chaw nyob mus nyob rau tim tid lawm, ces koj yuav siv Facebook los yog WhatsApp los yog TikTok los yog lwm lub app ham khuj ntawd coj los pais nrhiav kom tau cov uas neeg, cov txiv neej nyob rau sab tim tid, es koj pais nrog lawv tham li tham nab li hluas nkauj hluas nraug. Ces yog thaum twg koj tham tham ib tug twg koj pub xwv tau tias txoj kev nkauj kev nraug zoo lawm lauj no ces muab rau Suav ces Suav mam ua Suav hauj lwm lawm xwb. Ces thaum tus tij laug Nplog piav laj iaj li ntawd los yog nws kuj tau ceev tseg laj iaj li ntawd rau uas tus tij laug Khwb ces tij laug Khwb thiaj li hais tias, ub, nws thiaj xav kiag hauv nws lub siab tias yog tias txoj hauj lwm zoo li no xwb ces kuv yeej ua tau xwb li ntag. Ces tij laug Khwb thiaj li npaj zoj zeeg ces nws hais tias, tau los, tej zaum kuv coj mus xav li ib hnub ces kuv mam teb rau koj. Ces tus tij laug Khwb coj los mus txog tom tsev kuj coj los mus xav, nws kuj pom tau hais tias nyob li txoj hauj lwm no mas tej zaum yus ua mas yus yeej yuav tsum ua tau, yog hais li nws hais ntawd xwb. Rau qhov tias yus tham li hluas nkauj hluas nraug ces yus sau ntawv rau nws, nws sau ntawv rau yus xwb no ces. Ho thaum twg yog hais tias muaj ib tug tuaj, lawv hu tuaj no ces nws muaj nws tus poj niam uas lawv ntiav tuaj nyob ntawd tham lawm, ces tej zaum yus yuav ua tau txoj hauj lwm no. Ces tus tij laug Khwb ntawd thiaj li tau loos, nws thiaj tuaj pais ua txoj hauj lwm no. Ces thaum tus tij laug Khwb ntawd rov qab hu mus rau tus tij laug Nplog ntawd tias, tau loos tij laug, ua li no na, hais txog ntawm txoj hauj lwm ces kuv tau loos mus, tiam sis kuv kheev ua hauj lwm lawm ua li nqi tsheb los yog nqi taug kev tej ntawd, nqi noj nqi haus ne, ua li koj puas yuav thev khem kuv, xav noog ib los li ntawd na. Ces thaum ntawd tus tij laug Nplog ntawd kuj teb rau Khwb hais tias, tej ko yog koj tau loos mus lawm tiag tiag ces muab koj li npas ntxiv tuaj ces kuv mam xa nyiaj rau koj, qhov no pem mas kawg nkaus 1 lab no. Ces koj mus qhov no txog pem seem ces koj tau, ho tsis seem los mas kom lawv mam li rov qab ntxiv tuaj rau koj. Ces thaum ntawd tij laug Khwb thiaj tau loos thiaj npaj zoj zeeg ces nws sawv kev tuaj. Ces tus tij laug Nplog ntawd hais rau tij laug Khwb ntawd hais tias, ub, me kwv, yog tias li cas los koj yeej yuav tuaj mus tiag tiag li rau pem no ces kuv hais no rau koj na. Tam sim no muaj ib tug pheej ywg nyob rau sab Luam Npas ntawd thiab, nws los kuj yuav tuaj pais pem ib yam nkaus li thiab. Ces yog li ntawd yog tias koj mus no ces koj mus lawm pem ces neb ua ke ces neb pais ua ke pais muaj khub thiaj li poj phais los yog neb thiaj xav nyob no ces nws thiaj li, ub, yog tias muaj ib tug li ntawd no ces thiaj muab nkawd xab kum hauv WhatsApp ces thiaj li muab nkag kum rau WhatsApp. Ces thaum muab nkag kum WhatsApp ces tij laug Khwb thiab tij laug Thoob nkawd kuj sib tiv toj sib tham rau hauv tias yuav tuaj mus li cas. Ces thiaj li nav lub caij nyoog ntawd ces lub vas thib 12 thaum lub 2 hlis ntuj ntawd ces Khwb thiab Thoob nkawd thiaj li tuaj ua ke nrad thiab tuaj nrad tuaj sib ntsib nyob rau puag pem uas khuem Luam Nab Thas. Ces nkawd mam li sawv kev ua ke pem tuaj txog rau ntawm Mws Toob Phees ntawm no. Lub caij nyoog ntawd nkawd tuaj mas kuj txawm pom ib co coob coob tuaj tas zog li. Cov ntawd los yog tib co tub ntxhais hluas ib yam nkaus li nkawd thiab xwb. Ces thaum sawv daws tuaj mus txog tas rau pem pem ces ua cas sawv daws yeej tuaj mus rau Mws Toob Phees ib yam nkaus li. Tiam sis koj tsis paub kuv, kuv kuj tsis paub koj. Tsuas yog tias nej pais Mws Toob Phees los caij tsheb ua ke xwb. Ces lawv kuj tuaj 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 thaum tuaj txog rau pem Mws Toob Phees pem no ces cov niag uas phub cav kas los yog hauv nab Suav lawv cov qhev uas lawv niaj hnub txib ntawd kuj tuaj tos cov uas Nplog ntawd ib yam nkaus li, ib yam nkaus li uas tos uas Khwb thiab Thoob nkawd. Ces thiaj li muab nkawd coj los mus so rau tim npab phav ces tim hotel ces hais rau nkawd li no na, tej zaum neb yuav tau nyob li ntawm hotel no li ntawm peb hnub tej ntawd, phwaj khuam poj phais thiab pab neb tus kheej kom haum rau cov huab cov cua no kom txhob muaj mob muaj nkeeg. Ces thaum ntawd ces nkawd kuj nkag siab li ces kuj tau loo ces nkawd tau nyob rau tim ho rhiaus li ntawm peb hnub thiab peb hmo. Tom qab ntawd cov huas nab Suav ntawd lawv kuj sau ntawv thiab lawv kuj pes huaj los yog lawv kuj txhawj txog nkawd kuj nqa ub nqa no tuaj rau nkawd tas li. Ces thaum plaws li peb hnub ntawd ces lawv kuj tuaj tos nkawd nkag los mus kuaj Covid na yom. Kuaj Covid tag ces kuj coj nkawd los mus rau nram chaw so los yog chaw pais kav tos phab nyab Covid-19 ntawd. Ces thaum nkawd los mus nyob rau nram chaw kav tos nrad ces nkawd kuj nyob li lub caij nyoog ntawd kuj ntev loo thaj tsam li uas 14 hnub kiag. Ces nkawd mam li tau tawm nrad, nkawd tsis muaj mob lawm, lawv tuaj kuaj cuaj lwm, kuaj ob peb lwm tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj kab mob Covid lawm. Ces lawv mam li tuaj coj nkawd los mus rau pem uas cov twv siab siab uas lawv ua hauj lwm pem no, mam li coj nkawd coj los mus ua hauj lwm rau pem no. Ces thaum nkawd los txog rau pem no mas yeej muaj tseeb kiag ib yam li uas tus tij laug Nplog uas nws tau tham mus rau nkawd ntawd, hais txog pas vov chaw pw, zaub mov noj, hais txog cav ntxhua khaub ncaws, nyob tsev es, ua hauj lwm ib puas yam tsav, ces yeej zoo kiag ib yam li qhov ntawd kiag. Ces thaum sawv daws los kuj coob tag zog ua hauj lwm ib yam li nkawd, mas nkawd tuaj txog ces nkawd yeej nrog tib pab Suav xwb. Nws kuj pom tej Nplog, tej Hmoob ob peb leeg thiab pom tej Nplog coob coob tag zog, tsis hais tej muam Nplog tej npawg Nplog, yeej coob coob tag zog tiam sis koj kuj tsis noog kuv, kuv kuj tsis noog koj thiab. Kuj sib noog pliag puav vim tias Suav txoj hauj lwm mas koj ua hauj lwm mas tsis pub muaj ves las sib tham li. Ces tuaj txog ces nkawd tuaj tham cov Meskas ntawd ces lawv kuj muab cov Facebook los yog cov TikTok los yog cov app ham khuj rau nkawd, ces nkawd kuj tham mus raws li qhov ntawd tiag. Ces nkawd tuaj mus app kiag tau cov Meskas ntawd tuaj tham ces Meskas lawv kuj yog app ces nyob rau sab Meskas mas tib co yawg nrauj coob coob tas zaj tas zog li. Ces thaum teb chaws Suav pom li no ces lawv thiaj li tuaj mus ua txoj hauj lwm no nrog rau cov neeg laus los yog cov lawv pub tham mas yog nyob li ntawm 30 xyoo nce mus rau 55 xyoo li rov qab. Ces muab nkawd ua ob tug lab qhom poj niam, tsis hais tag nrho li cov hauv puav leej ua tus lab qhom poj niam tag nrho. Ces koj app koj kuv app kuv li ntag, app tau los ces los sau ntawv sib thab thais li hluas nkauj hluas nraug ntawd. Sib thab thais ntawd ces lawv yeej muaj qhob mus txaus txaus tsis hais tej duab liab qab tej ub tej no, tej paum tej ub tej no, Meskas ces xa tej rab qau loj tsheej dos luaj caj npab tuaj rau nkawd los lawv yeej xa tej paum liab ploog rau thiab xwb, mus ua tham qhov txaj txaj muag, yeej muaj tseeb li ntawd. Ho nyob li kuj muaj ib tug zoo zoo nkauj tas zog li, tus ntawd mas tsis paub tias tus ntxhais ntawd mas yog nyob qhov twg tuaj. Mas tus ntawd mas yog ib tug uas nws muab nws cov duab na coj los thaij zoo zoo thiab kho muab Photoshop kho zoo zoo nkauj dawb dawb ntxim hlub tas zog li, ces muab xa mus rau Meskas. Ces muab cov duab no coj mus khos xas nas los yog muab coj los mus rau Meskas saib, thaum yus pais app tau lawv lawm es muab rau lawv saib seb lawv puas nyiam. Yog lawv nyiam lauj no ces lawv yuav sau ntawv rov qab tuaj rau koj ces yuav sib sau sib thab thais ua nkauj ua nraug. Ces thaum yus sau ntawv rau lawv sib thab thais yus lauj, ob peb hnub li ntawm peb hnub nce pais, yog tias yeej pom tau hais tias txoj kev uas sib tham no ua hluas nkauj hluas nraug zoo lawm, ces thaum ntawd mam li muab rau tus Suav ces tus Suav mam li ho xuas los yog mam li xaws nws nkag rau hauv Suav lub program. Mas kuv yuav tham tseeb thiab yuav tsis npog txog ntawm Suav lub program. Suav lub program ntawd no mas nws zoo no na, nws yog lub npe hu li Coinbase los yog Bitcoin los yog Crypto, kuj muaj ntau lwm yam ntxiv thiab. Ces nyob li ntawm cov no no mas cov npaum li xav no yeej muaj tseeb nyob rau teb chaws Xa Las Amelikas, cov teb chaws kaub nab lawv yeej siv cov no. Tiam sis mas nyob li pem no no mas cov uas Suav xa ntawd mus rau cov Amelikas ntawd thaum xuas Amelikas nkag rau hauv no mas nws yog lub cuav ntawm npaum li xav xwb. Vim hais tias lawv yog npaum li xav pem no lawv xaab rau lawv xwb, ces lawv muag hub rau hauv ces lawv ntxias kom tau tus neeg Amelikas ntawd los nkag rau hauv. Ces qhov mus uas rau tus neeg Amelikas ntau los mus nkag rau hauv lawv yuav muab tus Amelikas cov nyiaj hev kawg ntawd na. Mas nws zoo no, Amelikas yuav tsum tau siv Amelikas daim bank account, daim bank account no mas lawv tias tus lej npav, daim npav rho nyiaj ntawd, thiab tus lej npav npas xis tha na khas es koj dees npas xis tha na khas ntawd mas lawv yog tus npeej account. Tsis tas ntawd koj tsum siv daim npav pab cam tuas thiab. Daim npav pab cam tuas mas tsis nco qab tias phas xas Askiv hais cas lawm na, thov txim. Ces thaum no lauj, lawv yuav tsum ntaus rau hauv, ces ntaus rau lub program, thaum tus Meskas ntaus rau lub program ntawd tag ces lawv yuav pom hais tias Meskas muab nyiaj npaum cas ces lawv yuav hem kawj Meskas qhov nyiaj du lug, hem kawj du lug na. Tej zaum lawv kuj yuav hem kawj li ntawd, muaj tej lub ces lawv hem kawj li ntawd, cov npaum li xav uas lawv muaj nyiaj na, ces lawv hem kawj li ntawd. Ho nyob li tej lub uas kuj tha mab das ces lawv kuj tsis yog hem kawj, lawv kuj yog los sis uas muag hub rau hauv, ces lawv ntxias lawv muag rau hauv ces lawv ua kom tus ntawd tau tau nyiaj tas zaj tas zog, ces tus ntawd zoo siab ces tus ntawd tso nyiaj thiab xuas lwm tus coob coob los mus tso ib pob nyiaj ntau ntau rau ces lawv mam li muab tus ntawd piv kiag, mam ntxiv piv kiag ces tus ntawd cov nyiaj poob tag nrho rau lawv tes. Mas hais txog ntawm uas tus npas xis uas lawv xa nyiaj tuaj nkag rau hauv ces twb yog npaum li xav tus npas xis kiag li xwb. Nws zoo kiag ib yam li Pov Hawj lawv cov PS thiab cov Asian Fest thiab cov casino ntawd kiag ntag. Ces txoj kev ua hauj lwm ces yeej tuaj ua li ntawd. Ces thaum uas tus tij laug ntawd lawv nyob nram tsev ces lawv tuaj no mas yeej tsis paub li na. Tiam sis thaum tuaj txog nyob rau hauv no ua cas raws li tus tij laug khwb piav, ua cas tej phooj tej ywg coob coob tas zog, tiam sis ua cas nyob nyob cas cia li txawj pawv ib txhia lawm zuj zus. Ua cas ib hnub pawv lawm ib txhia, ua cas thaum xub thawj nyuam qhuav pib tuaj nyob rau hauv lub hoob hauv mas cov neeg coob coob puv ntsawm nkaus hauv, thaum pais noj mov mas sib txiv qev pais xwb. Tab sis ua cas nkawd nyob tau ib lub hlis kiag, txawm cov neeg txawm cia li txawj ntshiab tas, xyov cov neeg mus rau qhov twg tas. Lawv twb tsis pub cov neeg tawm mus qhov twg li, tiam sis cov neeg cia li pawv lawm ploj lawm zuj zus. Ces yeej tsis paub hais tias yog ua li cas li, nkawd kuj rau rau siab ua hauj lwm thiab xwb. Ces twb ntev loo los mus muaj rau ib me hnub, nkawd twb txais nyiaj nyob rau lub peb hlis ntuj ntawd, vas thib 15 ntawd nkawd twb rov qab txais ib xus nyiaj nyob rau ntawd. Ces nkawd mam li pom tau hais tias ua li cas thaum nkawd tuaj es nkawd muaj ob tug npawg nplog uas tuaj es lawv caij tsheb ua ke nram ub tuaj na, es sib tham es sib paub ntawd na. Ua cas thaum nkawd tuaj txog rau pem no es twb tau npaum li ntawd hnub, los txog rau hnub vas thib 15 lawv lav nyiaj ntawd tag ces vas thib 17 18 ntawd thaum lub peb hlis ntuj ntawd, ces yog hnub lawv kuaj covid. Ces thaum lawv tawm los mus kuaj covid, ua li cas nkawd los mus cav pes thiaum pes thiaum cas nkawd ho pom ob tug npawg nplog ntawd nyob ntawm nkawd ib sab. Ces nkawd thiaj tias, Ub xiau, ua cas neb ho nyob ntawm no thiab, cas peb ho tsis sib ntsib li? No ces ob tug npawg nplog ntawd mam hais rau nkawd tias, Ub xiau, neb kuj nyob ntawm no thiab xwb sav, es neb ho ua hauj lwm nyob rau qhov twg? Ces lawv mam li sib tham sib tham ces nkawd hais tias, Wb mas wb nyob saum xab cuaj saud tiam sis wb nqis los ua hauj lwm rau hauv no xwb, ho neb ne? No ces nkawd hais, ob tug npawg nplog ntawd tau hais rau nkawd hais tias, Ub, wb mas lawv muab wb tso rau puag tim tsev casino na, wb ua hauj lwm tiv tau ntev kawg tiam sis wb tsis tau nyiaj hli tsis tau dab tsi. Ces lawv cia muab wb xa los ua hauj lwm rau saum no ces wb tuaj tas no wb txawm tsis tau lawv ib qho nyiaj hlo li lawm. No ces tij laug khwb nkawd twb xav tias, Es ua cas wb twb txais nyiaj ib thib lawm neb tsis tau lawv nyiaj ib zaug li? Ub, tsis tau lawv nyiaj ib zaug, thwm tau tias tsis xauj dim kiag tuaj zaum no poob phem tij laug. Hais li ntawd rau tij laug khwb nkawd. Ces tij laug khwb tseem xav zoj tias, Vov, yog ua cas neb puas tau xem xem nyas mas? Ub, xem nyas no ces wb tuaj txog ces lawv yeej muab rau wb xem tag, tab sis ua nab suav lawv tsis pab tib npas los yog lawv tsis ua raws li qhov xem nyas tseg ntawd. Ces tij laug khwb nkawd thiaj li paub kiag tau hais tias, Ub, ua cas ho lam ua zoo ib yam li no ne? Ces thaum ntawd tij laug khwb nkawd thiaj li xav kiag tias cas yuav txawv tag npaum li no, es ua cas neb ho los rau ntawm ko, neb ho los nyob rau saud? Ob tug kwv nplog ntawd tus yau txawm teb rau nkawd tias, Tij laug, koj puas paub tias wb raug muag los rau qhov no na? Ua cas neb ho raug muag mas? Es wb nyob rau tim tid ces koj tsis tau paub. Peb tuaj rau ntawm no ces peb raug muag, wb ces twb yog raug muag tom thib ob rau zaum no lawm ntag. Es yus raug muag li cas? Ces tus kwv nplog ntawd thiaj li hais rau tij laug khwb hais tias, Tij laug, thaum peb tuaj nram tsev tuaj ces peb tsis paub dab tsi li tab sis peb twb raug muag. 30,000 yuam rau tus uas tshaj tawm daim ntawv nyob rau Facebook ntawd, peb tau txais peb tuaj ntawd peb twb raug muag qha tua 30,000 yuam rau lawm. Ces chim no no ces wb rov qab tuaj txog rau ntawm no, ces wb rov qab raug muag zaum no thiab ces thwm tau tias yog wb raug muag zaum thib ob kiag. Ces xyov tes lawv yuav wb li cas tid ces wb ho raug rov qab nyaib los nyob rau ntawm no, ces yog wb raug muag zaum thib ob tiag lauj. Wb tsis laib nyiaj dab tsi kiag, poob peev loj tiag tiag li os. Ces tij laug Thoob thiab tij laug Khwb nkawd thiaj li xav zoj hais tias, ua cas zaum no tuaj txog rau no lawv tsis pub peb tawm li lawm, tawm los kuj tawm tsis tau los li thiab, ua li cas los ua tsis tau. Es ua cas neb tsis nqis los ua si hauv no li? Wb cas wb twb nyob hauv no cas, wb twb nyob hauv no mus mus los los tas li cas tsis pom neb los nqis los ua si li? Ces ob tug kwv nplog ntawd hais rau Khwb thiab Thoob nkawd hais tias, ob tug tij laug, peb mas peb hoob mas lawv muaj daim npav na, yog tias koj tsis muaj npav ces koj yeej tawm tsis tau los li, lub qhov rooj yeej tsis qhib rau koj ib sim li. No ces nkawd thiaj li paub tau tias, ub, yog tias txawv tag npaum li, ho wb mas ho tsis muaj npav nham li, wb mas tuaj txog mas wb kuj cia li tuaj nyob xwm li no thiab xwb, ho neb mas cas neb raug teeb meem hnyav tag npaum li. Ces thaum ntawd Khwb thiab Thoob nkawd mam li xav tau hais tias, ub, cov neeg es thaum wb nyuam qhuav pib tuaj es cov neeg kuj coob coob tas zaj tas zog thiab, tab sis wb nyob los mus tsis ntev tau pes tsawg hnub tom qab xwb cov neeg ntawd kuj txawm cia li ploj tag ntawd, ces ntshe yog cov ntawd twb raug muag tag li lawm. Ces nkawd txawm sib tham li ntawd, ces nyob los mus muaj rau ib me hnub, muaj ib pab nplog los yog ib pab kwv tij nplog uas nyob rau ntawm nkawd ib sab ntawd kuj tsis yog lawv pab ua hauj lwm ua ke thiab, kuj txawm cia li pawv lawv pab ntawd lawm thiab. Tab sis ua cas tag kis rov qab sawv mus ua hauj lwm, ua cas tawm noj mov, thaum los noj mov tag tawm mus nyob rau nraum zoov so ib pliag li ntawm uas 30 feeb los yog 30 nas this ntawd na yog, ua cas mam ntsia ib tug nplog hoob hoob nkauj nyob rau puag saum xab thib plaub saud. Ua cas mam ntsia zoo zoo no cas saud yog niag npawg nplog uas niaj hnub sib hais lus sav. Ub, ntshe pab ntawd ntshe yog ua li cas. Ces cov npawg nplog mam li tham rau Khwb thiab Thoob nkawd hais tias, twb yog cov npawg lawv yuav mus tsev no suav tsis pub mus tsev es lawv nyiag kev mus tsev lawv mus tsis dhau. Lawv mus tsis dhau ces suav muab lawv ntes tau ces lawv muab coj los kaw saud ne. Ua es cas ho muaj lub kaw ko thiab na? Thiaj tham rau nkawd tias, tam sim no peb tuaj nyob hauv no mas yog leej twg yuav mus tsev ces peb raug muag qhaj tua 30,000 yuam lawm. Yog koj yuav mus tsev koj yuav tsum tau them 30,000 yuam rau suav, ua nab suav lawm. Yog koj tsis muaj nyiaj them ces lawv muab koj kaw li saud lawm xwb. Lawv muab xov tooj tej txeeb cia tag koj yeej hu tsis tau rau leej twg hlo li lawm. Yog tias lawv zaum lawv yeej nqa zaub nqa mov rau koj noj thiab tiam sis mas lawv yeej tsis khev koj zoo lawm. Ces lawv yuav muab koj muag mus rau saum cov tsev siab saud, ces nkag rau cov uas muaj npav ntawd lawm ces koj tawm tsis tau li lawm. Ces thaum koj tawm tsis tau lawm ces koj nyob saud koj yuav ua hauj lwm rau saud rau lawv. Mas nyob li npaum li xav lawv cov xam nyas mas lawv xam nyas nyob ib lub xyoos los yog rau lub hlis, mas yuav kom lawv cia koj los mus tsev no mas koj yuav tsum ua hauj lwm li yim lub hli pem los yog li, yog koj daim npav xam nyas rau lub hli no ces koj yuav tsum ua li plaub lub hli mas lawv mam pub koj rov qab los mus tsev. Ho yog koj tsis ua, koj ua ib ob lub hlis koj cia khiav xwb no ces lawv yuav tsis pub koj mus tsev no na. Ces muaj ib tug tus ntxhais uas ib tug ntxhais zoo nkauj uas lawv coj tuaj tham xov tooj na, lawv yog coj tuaj es lawv yuav nws tuaj es nws tso daim duab zoo nkauj es coj pais tso rau hauv Facebook los yog tso rau qhov coj mus ntxias rau cov Amelikas sab tim ub na yom. Tus ntawd mas nws cia li hais rau cov tij laug Khwb thiab tij laug Thoob nkawd tias nws tsis xav nyob kiag li lawm. Es yog ua li cas tsis xav nyob? Yog tias koj mus lawm ces peb twb tsis muaj tus neeg ej zoo nkauj ib yam li koj ces peb kuj ua nrhiav tsis tau neeg lawm. Khwb nkawd kuj txawm lam tso dag li ntawd rau tus hluas nkauj Nplog ntawd. Ces tus hluas nkauj Nplog ntawd txawm teb no rau Khwb, tij laug Khwb hais tias, tij laug Khwb, qhia koj, yus tuaj tham xov tooj ces Amelikas ces thauj qau rau yus saib nkaus xwb. Thaum twg lawv yuav hu los ces lawv twb pais nyob tom hoob nab los yog nyob hauv txaj ces lawv twb kho lawv rab qau tawv li tawv no npeeg lawm xwb. Ces lawv mam li kom, lawv yuav hu xov tooj no ces tus ub tus no nqa xov tooj rau kuv ces kuv nqa nkag pais rau hauv hoob chav hoob hauv ces kuv kaw qhov rooj rau ces hu tham ces lawv hlob qau rau kuv saib xwb. Kuv saib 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 lawv tej qau kuv dhuav tag li lawm. Ces tej tug mas hlob ua nws phev txawm lug li ntag, ho tej tug mas hlob mas ntsaj tas zaj tas zog rau kuv mas tseem kom kuv muab rau lawv saib thiab xwb, kuv thab kam tab sis ua ua li no ntau ces kuv txawm ci txaj muag thiab zoo nkaus kuv tsis nyiam kiag li. Ces ntshe kuv yuav khiav mus tsev lawm. Tiam sis kuv yog poj niam xwb, kuv kuj tsis paub hais tias yuav nrhiav txoj kev mus tsev yog yuav mus tau li cas thiab. Kuv nyuam qhuav tuaj ua hauj lwm tau ob lub hlis xwb, kuv daim npai xam nyas yog rau lub hlis, kuv tseem tshuav li ob lub hlis ntxiv mas kuv thiaj muaj peev xwm yuav mus tau tsev. Ob, ces thaum hais li ntawd ces tij laug Khwb nkawd txawm tias tsis nyuaj, yog tias koj yuav mus tsev xwb no mas koj nyob, yuav muaj ib co tsheb tawm qhov no hauv peb uas twm hauv no mus rau sab nraud mas koj thov pais ua tham lawv ua lawv tus hluas nkauj na. Ces cov Suav ntawd mas lawv mus ua hauj lwm rau lwm qhov mas koj thov seb lawv puas kam pab koj tawm qhov no mus xwb. Yog tsis yog li ntawd ces khiav ces lawv yuav muab koj ntes kaw ib yam li cov uas kwv tij uas lawv ntes kaw rau saum saud. Ces tus nyuam ntxhais ntawd txawm cia li ua yam li Khwb nkawd hais ntawd. Tiam sis ua cas nkawd nws ua li ntawd los mus txog rau pem pab tus uas yuav tawm mus rau sab nraud ces pem mas lawv kuaj zoo zoo tas zaj tas zog li os. Ces lawv kuaj hais tias lawv kuaj cov tsheb txhua lub tsheb los mus yuav tawm ces lawv yeej kuaj daim npav pab cam tuas xwb. Ces lawv txawm kuaj tau tus nyuam ntxhais ntawd ces nws tsis muaj npav pab cam tuas ces lawv txawm tias hais rau tus Suav ntawd tias koj yuav mus koj mus koj na, ho hais txog ntawm koj tus hluas nkauj no no ces peb tsis tau pub pais, peb muab nws qhuav cia nyob rau qhov no tso, vim tias txhua tus neeg tuaj nyob nkag rau hauv no mas nws yeej muaj daim ntawv npav pab cam tuas lawm. Tab sis nws ho tawm hauv los tsis muaj no mas nws yuav tsum muaj teeb meem lawm mas peb tsis pub pais. Ces lawv txawm cia li muab tus ntxhais Nplog ntawd qhuav cia lawm thiab. Ces lawv txawm cia li rov qab muab tus ntxhais Nplog ntawd coj los kaw ib yam nkaus li. Tab sis nws ho yog tus poj niam xwb, nws los hais rau lawv hais tias, kuv thov rov qab los ua hauj lwm ua li nej puas kam? Ces lawv tias kam kawg, tam sim no tsis muaj neeg tham xov tooj lawm, koj los kuj zoo nkauj thiab koj kuj tham tau xov tooj zoo, ces rov qab cia koj tuaj mus tham xov tooj. Ces lawv kuj cia nws rov qab tuaj tham xov tooj ib hnub. Ces dhau hnub ntawd tsis paub hais tias nws ci ploj mus li lawm, xyov tes lawv muab nws muag los yog nws nrhiav tau txoj kev tawm mus qhov twg li lawm mas qhov ntawd yeej tsis paub lawm. Ces nyob li lub sij hawm ntawd, ces txhua leej txhua tus yeej paub hais tias, o, tuaj rau pem no ces yeej yog raug muab muag li no noj tag lawm, ces koj yuav tawm los yeej tawm tsis tau, koj yuav rov los yeej rov tsis tau, koj yuav nyob los nyob tsis tau, vim hais tias nyob li tus neeg raug nkuaj, mus li tus neeg raug txim xwb, yeej tsis muaj qab hau dab tsi li. Hluas nkauj los tsis laib tham hlo li. Ua li lawv hais, yus cia ua ib tug neeg laus qhav qhuav xwb tsis tsim nyog li. Ces ua rau tij laug Khwb thiab tij laug Thoob nkawd txawm cia li tsis xav nyob li. Ces suav li lub caij nyoog ntawd ces tij laug Khwb thiab tij laug Thoob nkawd txawm cia tau nrhiav kev tawm, thiab nkawd kuj tau khiav tawm hauv casino no pais lawm. Nyob li lub sij hawm ntawd kiag no, kuv yuav tham li no na. Thaum ntawd no mas kuv txawm cia li tuaj poob kiag rau lub caij nyoog thaum Khwb thiab Thoob nkawd yuav tawm hauv no pais. Ces kuv txawm tuaj nrog ua hauj lwm nrog lawv pab thiab nrog lawv thim vawj kiag. Ces nyob li lub sij hawm ntawd ces nkawd kuj txawm cia li tawm pais tau tseg kuv thiab ib tug tij laug. Xws li tus tij laug ntawd no mas nws lub npe hu Thoom Xab Mais. Ces tij laug Thoom Xab Mais wb kuj tuaj ua ke, kuv nyob hauv khuem Vees Cas tuaj, ho tus tij laug Thoom Xab Mais no no mas nws ho nyob khuem Luas Phab Npas ib yam nkaus li. Ces tam sim no nkawd twb khiav mus tsev lawm ces kuj txawm tshuav wb ob leeg nyob rau pem no kuj nrog Suav nyob. Kuv yuav tham rau nej li no na, tam sim no kuv yuav los tham txog ntawm kuv thiab luag lwm tus me ntsis rau nej hais tias ib puas yam tsav ntawd nws kuj ho zoo li cas thiab. Noj cas qhov Khwb thiab Thoob nkawd ho tau tham rau peb ntawd lawm no ces ho tseem tshuav lwm qhov thiab li cas. Ces txij thaum Thoom wb tau tuaj nyob kiag rau hauv no, hais txog zaub mov noj ib puas yam tsav, ces ua thwj toob thiab ua tag nrho zoo kiag ib yam kiag li uas qhov uas nej tau pom thiab nej tau paub ntawd. Tiam sis nyob li ntawm kuv no mas thaum kuv yuav tuaj ntawd no mas kuv twb muaj ib tug npawg, nws twb txawm ua ntej tuaj ua hauj lwm rau pem no lawm. Ces kuv twb paub hais tias nws tuaj ua hauj lwm rau pem no ces kuv twb noog nws, ces nws twb qhia rau kuv lawm hais tias yog koj tuaj rau pem no no ces lawv yuav muab koj muag 30 phav los yog 35 phav yuam, mas koj yuav tsum txaus siab koj mam li tuaj na. No ces kuv twb txaus siab lawm ces kuv thiaj li tuaj. Ces thaum kuv tuaj ntawd no ces kuv txawm cia li xav hais tias muaj ib tug tub kwv tij mas nws yeej tuaj ntej rau pem no lawm, tab sis kuv xav hais tias kuv tuaj ntawm nws, nws yuav tau 30 phav yuam, Tiam sis yuav vam yog kuv tuaj es txhob muaj li cas rau kuv, yog muaj li cas rau kuv ces wb yog peb tseem yog kwv tij thiab ces muaj teeb meem ces yog yus tib co. Ces yog ntawd ces kuv thiaj li txiav txim siab tsis tuaj ntawm nws, thiab tsis muaj 35 phav yuam ntawd rau nws. Ces kuv thiaj li tuaj ntawm ib tug npawg xwb ces nws kuj los sis tau 30 phav yuam los ntawm kuv qhaj tua. Ces li lub caij nyoog thaum kuv tuaj txog rau pem no ces Khwb thiab Thoob nkawd kuj txawm nyob rau pem no, ces thaum wb tuaj txog wb kuj tuaj nrog nkawd nyob pem no. Tiam sis nyob nyob nkawd kuj txawm khiav mus tsev lawm. Ces txawm tseg wb ob leeg nyob rau pem no nrog Suav lawv nyob rau pem no ua hauj lwm niaj hnub ua hauj lwm pem no. Hais txog txoj kev ua hauj lwm mas kuv yuav tham tseeb kiag rau nej li no. Lawv siv Facebook coj pais app cov Meskas uas lawv muaj hnub nyoog li ntawm 30 xyoo nce mus rau 55 xyoos ntev rov qab, thiab siv TikTok mus app ib yam nkaus li. Mas nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd mas nws yuav muaj cov yawg nrauj coob coob thiab cov yawg ntsuag, thiab cov tsis yawg nrauj yawg ntsuag los nws coob coob tas zog. Amelikas mas ib qho ob qho los npam sib daj sib deev xwb. Lawv nyiam txoj kev sib daj sib deev, thiab lawv nyiam hluas nkauj Asia thiab nyiam hluas nkauj Suav tiag tiag li na. Tham lo lus tag nrho li ntawd. Ces peb tuaj txog no ces txoj hauj lwm ces yeej zoo kiag li qhov kuv tau tham ua ntej rau nej ntawd. Tham ces nrog lawv tham lauj, yus mas yog tus zaum tib pob no niaj hnub sau ntawv nrog lawv tham. Tab sis thaum twg yog tias lawv hu los, lawv tias lawv xav nrog yus tham, lawv hu los no ces yus nqa xov tooj mus rau tus uas muab nws daim duab ntawd na, lawv yeej ntiav nws ib tug tuaj zaum ntawd tos nyob ntawd npaj tham xov tooj os. Txawm tias nws tsis txawj tham xov tooj los nws yeej muaj ib lub pem. Thaum lawv tham no ces nws muab lub pem no coj los tso rau ntawm uas lub xov tooj ib sab no ces nws hais lus ces lub pem nws yuav kaw. Ces lub pem nws yuav hais lus ces yuav qhia rau nws ces nws paub ces nws hais lus rau, nws hais lus Suav vaum rau lub pem no ces nws mam nyem ua luam kiv ces lub pem nws mam rov qab hais rau lub xov tooj ntawd rau tus Amelikas xwb. Lawv txoj kev ua lag luam nws kuj nyuaj kawg nkaus li, muab tham tiag tiag. Ces thaum zoo li no, no ces yus yog tus sau, yus yog tus tham sau ntawv no neeg coob coob tas zog li. Tej zaum mas nws kuj twb yuav txog li ntawm 100 los 200 leej ntag. Tiam sis mas muab luam tag nrho hais tias tag nrho cov ua txoj hauj lwm nyob rau pem mas tej zaum yuav ntog li 1000 tawm leej los 2000 leej. Ces sawv daws yeej ua tib txoj hauj lwm no tuaj mus rau sab Europe los yog sab America xwb. Mas yeej tham tseeb tag nrho tias yus tham ces Amelikas ces yeej yog xa ub xa no tuaj rau yus saib. Peb ces yog tus lab qhos poj niam tag nrho li. Ces nws yeej muaj nws tus poj niam tuaj zaum tham. Mas cov poj niam los yog cov nyuam ntxhais uas lawv tuaj tham mas lawv yeej hais tias lawv li lawv tsis xav tham kiag li, lawv lam cas pes xwb. Vim hais tias Amelikas kom uas lawv thaij lawv lub cev rau Amelikas saib es muab lub xov tooj tso tid es lawv nyob tim no es xaus tuam rau Amelikas saib no ces ua kiag ntawd ces Amelikas ces rau siab ntso sib zog hlob tsuag tsuag hlob tsuag tsuag kom phev tawm tam sim xwb. Ces ua rau lawv mas txaj txaj muag thiab lawv tsis nyiam tas zaj tas zog li no na. Qhov no mas yeej yog, cov lus no tsis yog kuv hais kuv ees os, cov no mas yeej yog uas kuv qog ntawm cov poj niam los yog cov nyuam ntxhais uas lawv tuaj tham ntawd, es lawv hais rau kuv ces kuv tham rau nej xwb na. Ces lawv yeej yog tham, txoj kev tham ntawd ces yeej tham mus zoo ib yam kiag li qhov no. Amelikas ces yeej hlob qauv tas zaj tas zog li ntawd rau lawv xwb ces ua rau lawv kuj tsis kam nyob li lawm. Suav txij kiag thaum wb tuaj nyob rau ntawm no, ces wb yeej pom tau hais tias cov me nyuam ntxhais ntawd ces cov tham xov tooj ntawd los yeej ib hnub ploj ib tug mus lawm zuj zus li thiab. Ho cov neeg los yeej pom cov tshiab tuaj tas li, ho cov qub ploj tas li. Cov tshiab ces tshwm tas zog, cov qub ces pawv lawm tas zog li xwb. Mas ua rau peb kuj nyuaj siab kawg thiab. Ho txog ntawm wb tuaj ua hauj lwm rau pem no no mas yeej tsis muaj npa hnav dab tsi mas kuv tham tag nrho rau nej. Kuj tsis txhais tau tias kev tuaj ua hauj lwm nyob rau Muam Toob Phees los ua rau casino no es nws yuav yog ib txoj hauj lwm tsis zoo, nws kuj tsis yog li ntawd. Kev ua hauj lwm nyob rau pem no mas nws zoo li no, tsis yog yuav phem tag nrho txhua tus thiab yuav zoo tag nrho txhua tus, nws yog 50% ntawm 100% uas yuav raug teeb meem. Mas kuv yuav tham txog ntawm ib tug hluas nkauj Nplog. Nyob li lub caij nyoog thaum wb nyuam qhuav pib tuaj kiag ntawd mas muaj ob tug hluas nkauj Nplog nrog peb tuaj ua ke los yog twb tuaj ntej peb ntawd ib hnub ntawd lawm. Ces lawv kuj coj nkawd tuaj nyob rau tim hoo hem ib yam nkaus li. Ces kuj txawm muaj ib tug kwv tij daum nyob rau hauv Muam Luam Pha Npam mus thiab tuaj, ces peb txawm tuaj kav taus ua ke nyob rau pem casino pem no. Ces tus uas npawg daum ntawd los yog tus tij laug daum ntawd nws tus huam nab na yog, los yog nws tus thawj coj na, uas niaj hnub nqa ub nqa no tuaj rau nws ntawd na, Ces nyob los mus muaj rau ib hnub ntawd ces nws txawm xa hauj lwm yeeb no na. Ces nws txawm sau ntawv mus rau nws tus huam nab los yog nws tus tij laug ntawd hais tias, tus coj ntawd tias, Npov, kuv xav kom koj nqa ib xoom lwm yeeb tuaj rau kuv na. No ces Npov txawm tsis teb nws. Ib chim ces Npov txawm teb tuaj rau nws, los yog tus thawj coj ntawd txawm teb tuaj rau nws tias, Lub noob, koj tsis txhob txhawj thiab txhob rawm maj hais kuv, tam sim no kuv tseem raug teeb meem, kuv tseem nyob puag tom uas Mws Toob Phees lawm. Ces yog ua li cas? Xa tau ib co ntawv tuaj muab saib, nws sau tias npab npas thwv. Ua li cas yog npab npas thwv muab saib? Ua cas nyob rau hauv rab ntawv npab npas thwv hauv ua cas yog phib thiab txhaum txog kod mais a nyas? Qhov tseeb tiag, ces qhov teeb meem ntawm uas rab ntawv ntawd, ces thaum tus nplog uas nws paj kaj mas yog tus nplog uas nws tau tshaj tawm nrhiav tib neeg tuaj mus ua hauj lwm rau pem casino pem no, ces nws tau paj kaj ces thiab nws tau tshaj tawm ntawd, ces muaj ob tug hluas nkauj nplog ntawd tuaj txais tau rab ntawv ntawd. Ces thaum nkawd tau tuaj, nkawd tuaj ntawd na, ces thaum nkawd tuaj txog ntawd ces tus uas nplog uas tau tshaj tawm nrhiav tib neeg ntawd tau muab nkawd muag ib tug yog 30,000 yuam rau tus Suav lawm. Tab sis tus Suav ntawd mas nws kuj txawm tsis tau yog tus huam nab los yog tus pab tham npaum li xav na, ces nws kuj yog ib tug qhev txib xwb, nws kuj ua nws laj luam xoj tua ntawm nws tus kheej thiab xwb. Ces thaum no muab muag rau nws, ces nws kuj coj tuaj so rau tim chaw so, ces muaj ob tug, ib tug zoo nkauj zog ib tug tsis tshua zoo nkauj, ces txawm cia li muab tus zoo nkauj ntawd muag mus rau sab Thaib teb, mus rau cov Suav nyob rau sab Thaib teb ntawd lawm. Ces nws muab muag ntawd no mas yog nws muab muag coj mus rau cov tid yuav ua poj niam lawm. Ces tom qab uas nkawd rau nyob tim tid peb hnub pem, ces nkawd tawm pem rov qab los mus rau nram chaw kav tau ces twb muab nws ib tug tid xa pem muag lawm. Ces nws niam thiab nws txiv thiab nws cov tij laug nyob rau nram tsev los yog nyob rau nab qhov luam Vias Cas nrad, lawv txawm tiv toj tsis tau lawv tus ntxhais lawm. Ces thaum ntawd ces lawv ho tiv toj tau rau tus uas tseem nyob rau pem no no na. Ces yog ua li cas no ces tias tsis paub li, nyias mus nyias li lawm, ces no wb tsis tau nyob ua ke lawm. Ces tus muj uas nws nrog ke tuaj ntawd txawm hais li ntawd rau niam thiab txiv hauv uas Vias. Ces tus ntxhais nplog ntawd niam thiab txiv thiaj li tuaj hauv Vias tuaj, ces thaum lawv tuaj mas lawv tsis pom qab yuav tuaj mus li cas. Tiam sis lawv tseem paub tus uas tiv toj los yog tus tshaj tawm kom ob tug ntxhais ntawd tuaj ntawd na lawv tseem paub txog. Ces thaum no ces lawv thiaj rov qab hu rau tus tshaj tawm daim ntawv nyob rau Facebook es lawv tau txais lawv tuaj ntawd. Ces tus ntawd rov qab teb ces tias ua li cas koj nyob qhov twg, xav coj neeg tuaj ua hauj lwm es ua li ntawd koj nyob qhov twg no ces nws txawm qhia tias kuv nyob rau puag pem khuem Npoj Kaub Mws Toob Phees, nyob pem tsev casino pem no. Es koj yuav coj neeg tuaj ua hauj lwm los? Yog kawg. Koj nyob kuv yuav tuaj hauj lwm pem koj thiab ces kuv mam coj kuv ib tug ntxhais tuaj pem koj. Ces kuv coj kuv ib tug ntxhais ces kuv tuaj txog rau pem koj ces kuv mam li hu koj los es coj nws xwb mas. No ces nws dag lawm xwb na. Ces thaum nkawd ob txiv tub sawv kev kiag hauv Vias nrad caij kiag tsheb plas nrauj nrad nrov fwj tuaj ti nkaus rau pem Mws Toob Phees pem no ces twb tuaj ceeb rau hauv tas npluaj nyob rau hauv Mws Toob Phees no ces lawv twb teb tuaj txog pem pab tus yuav tsoo nkag los rau hauv no. Ces lawv kom tus ntawd xa Google Map kiag rau lawv ces lawv hais tias xa tsis tau, koj tseem xa li no los Suav tsis pub nkag los, neb muab ob tug neeg, kuv mam kom Suav tuaj coj neb tus neeg coj los mus so rau tim hoo ham ces li ntawm ob hnub los yog peb hnub tej ntawd ces mam li coj nws tawm los mus ua hauj lwm xwb. Hais li no rau ob tug txiv tub nplog ntawd ces ob tug txiv tub nplog ntawd txawm tias ua li mas no xwb ces thaum ntawd paub tias tus npaws nkawd nyob rau qhov twg, ces lawv ntaus kiag hauv Google Map saib kiag ces paub tias yog lub twg twg thiab thaj chaw twg lawm. Ces lawv cia li teg ceeb kiag tas npluaj pem pab tus pem ces lawv cia tsoo kiag pem nkag kiag los. Ces lawv ncaj qha los rau twg uas tus nplog ntawd nyob na, tus nplog uas muag cov neeg ntawd nyob. Ces thaum nws ncaj qha los mus txog ntua rau nram lub twg nrad ces lawv tuaj mus kiag rau tom qhov chaw uas los phov phov zov es los phov phov tsis pub nkag ntawd. Thaum ntawd tus uas ntawd mas yog ib tug neeg phaj mab, ces nws txawm tsis kheev, nws tsis kam, nws tsis kam ces nws tias yog tias li cas neb yuav mus hauv no ces kuv mam hu uas tus loj tod tuaj ntsib neb ntawm no tod, tiam sis peb tsis pub neb pem hauv. Ces ua li hu tuaj ntsib, ces thiaj li hu kiag ces ib tug phub cas kam Suav tom no thiaj ncaj qha tuaj mus ntsib kiag nkawd. Ces muaj ib tug tas npluaj ntawd txawm txawj hais lus Suav tseem ncaj qha los nrog sib tham kiag. Thaum uas sib tham kiag tag nrho me ntsis ntawd, ces nws thiaj li hu kiag rau nws tus yawg loj hais tias yawg loj, tam sim no muaj teeb meem koj tuaj tom no. Ces pab tham npaum li xav thiaj li ncaj qha tuaj mus ti nkaus rau tod, pab tus tod, teeb meem yog dab tsi? Ces tam luaj thiaj li teg los nrog kiag tus ntawd sib tham kiag tias tam sim no peb tug neeg tuaj ploj pawv rau hauv no lawm, mas peb toob kas ntsib tus hu li no nyob rau hauv no. No ces thaum ntawd ces pab tham thiaj li teg ncaj qha pais hais kiag, hu kiag xov tooj, ces tus Suav ntawd thiaj li ncaj qha tuaj. Pab tham thiaj li teg mus hu kiag xov tooj, ncaj qha mus hu kiag. Ces pab tham thiaj li tias leej twg tiag no ces thiaj hais kiag lub npe rau tus nplog ntawd. Ces thaum ntawd ces thiaj li hu kiag rau tus nplog ntawd ces kom tus nplog ntawd los mus ntsib lawv seb yog ua li cas. No ces thaum ntawd huam nab npaum li xav thiaj tias koj cov neeg uas koj tiv toj lawv tuaj pem no es yog ua li cas lawm koj tawm tuaj mus ntsib lawv, tsis tuaj tsis tau li lawm, koj yuav tsum tuaj xwb. Ces nws tias yog li ntawd kuv mam li tuaj. Ces tus nplog ntawd teb tuaj ti nkaus rau tom pab tus qhov ntawm uas chaw los phom zos ntawd. Ces tam luaj muab kiag daim npav ncaj qha, ncaj qha kuv yog tam luaj no ces ntes kiag tus nplog ntawd kab ces xaus no ntsiaj nws tam sim kiag. Thaum no lawv muab tus nplog ntawd ntes kiag lawm, peb tus neeg ne koj coj tuaj ne, cas zaum no tiv toj tsis tau li lawm yog rau qhov twg? Ub, thaum ntawd tsis pom qab cas ces tus nplog ntawd nws thiaj tias kuv yog tus tiv toj nws tuaj, tab sis kuv tsis yog tus uas coj nws tuaj ua hauj lwm na, kuv muab nws moj rau Suav lawm na. Tus Suav twg qhia los, koj tsis qhia los ces koj ces peb mus hoob kas xwb, paub koj tib leeg xwb, peb tsis paub luag lwm tus li, paub tias tuaj rau ntawm koj lawm xwb. Kuv mam li hais tus Suav ntawd, txhob txhawj, hu tuaj. Thiaj li hu kiag rau tus Suav ntawd ces tus Suav ntawd los yeej nyob hauv lub twv hauv thiab, ua hauj lwm nyob rau hauv, nkawd kuj ua ib txoj hauj lwm ua ke rau hauv. Hu kiag tus Suav ntawd kom tus Suav ntawd tuaj, hu kiag nws ces nws tsis kam tuaj. Ces pab tham thiaj li tias, pab tham thiaj li hu kiag, pab tham npaum li xav thiaj hu kiag, koj cia li tuaj tom no. Ces thaum ntawd ces tus Suav ntawd ua tsis tau li cas, tus Suav thiaj teg tuaj ti nkaus tod, ces nws yeej paub tias nws muaj plaub ntug lawm ces tuaj txi ti nkaus rau tom no. Ces lawv paub tias yog nws. Ua li cas lawv tuaj nrhiav no tias tuaj tsim teeb meem rau peb no hais tias yog koj cov neeg uas koj nrhiav tuaj rau kuv ne, yog tuaj ua li cas cas chim no ho muaj teeb meem tshwm sim ib yam li no kuv ho tsis paub txog li. Ces thaum ntawd ces tus Suav ntawd thiaj, thov txim yawg hlob, kuv tsis tau qhia rau koj. Kuv twb coj lawv tus neeg tuaj lawm tab sis kuv muab tus neeg muag rau sab Thaib teb lawm yawg loj, tsis tau qhia rau koj. No thaum ntawd ces yawg loj npau taws xa ob ncaws taw kiag rau nws tam sim kiag. Ces ub, nws mag kiag ob ncaws taw, tas npluaj ntes kiag ob tug Suav ntawd, tus Suav thiab tus Nplog ntawd. Ces thaum lawv muab ob tug no coj mus kiag rau tom hoob kas ces pab tham npaum li xav hais, cov neeg ko tsis tseem ceeb dab tsi rau peb. Lawv ua hauj lwm dab tsi tsis qhia rau peb na, peb tsis hais peb txhob txim plaub ntug nyob txij ob tug no. Ces thaum ntawd tas npluaj coj kiag ob tug ntawd mus nkag kiag rau tom Pov Kos Xom Mws Tuab Phees. Ces nyob li ntawm tus Nplog ces lawv coj mus kaw kiag li na, lawv coj mus kaw kiag li lawm. Ho nyob li ntawm tus Suav mas kom tus Suav rov qab coj thiab rov qab hais kom tau lawv tus ntxhais rov qab los, ces mam li tso tus Suav. Yog peb tsis paub hais tias tom ntej lawv yuav kaw li cas, qhov ntawd mas qhov mus peb kuj paub los txij li ntawd. Tos peb ho paub li qhov paub ntawm ntawd no mas, yeej vim yog peb nrog cov Suav no nyob kiag saum no ces cov Suav muaj ib tug wb Nplog, nws txawj txawj lus Suav tas zog li, mas nws yog tus peb yeej pom thiab, peb yeej pom thiab tab sis mas peb tsis paub laj iam. Neeg kuj tham coob tham ntau tias peb tsis paub laj iam, tab sis tus wb Nplog ntawd yog ib tug paub lus Suav zoo, ces nws xwb xam, nws xam maj muaj peev xwm paub tau tog Nplog thiab paub tau tog Suav tib si ces nws tham laj iam ntawd rau peb na. Ces qhov no kuv yeej tham tseeb meej kiag li ntawd rau nej. Yeej tham kiag tseeb, nej cov uas nrhiav tib neeg tuaj mus ua hauj lwm, tej zaum nej kuj yuav tau nyiaj ntau, tiam sis tej zaum yog hmoov tsis zoo thiab hmoov tsis muaj, yog koj lab nis muaj npas has lawm, tej zaum nej 30 phav nyiaj los yog 30 phav nyiaj yuam ntawd kuj txawm yuav cia li tso tsis tau nej rov qab tawm nram nkuaj rov qab los thiab. Yeej vim yog hais tias koj qhov no yog koj ua no ces yog txhob txhaum. Vim hais tias thaum koj muab muag rau tus Suav lawm ces tus Suav them nyiaj 30 txhiab rau koj lawm, yuam rau koj lawm, ces tus Suav ntawd paub hais tias nws yuav qhaj tua lawm ces nws yuav coj tus neeg ntawd coj pais ua li cas los nws yeej ywj coj pais lawm vim tias nws twb yuav nyiaj txaus txaus lawm. Ces lawv yuav tsis paub leej twg, tshuav niam tshuav txiv tshuav kwv tshuav tij lawv yuav tsis paub leej twg, lawv yuav paub kiag koj tib leeg kiag xwb. Ces thaum ntawd lawv yuav tuaj ntsiab koj ces koj yuav yog ib tug raug teeb meem. Mas yog li ntawd, kuv tej zaum kuv xav hais rau peb cov me nyuam Hmoob, ua ntej nej yuav tiv toj lawv tuaj no los nej yuav tsum tau qhia lawv kom laj iam los yog lawv hais tias detail kom zoo rau lawv. Yog nej tsis detail rau lawv ces tsam ib chim lawv tej tug lawv tsis nkag siab lawv tsis paub, ces tuaj yog txhob ploj txhob pawv, Yog nws tuaj ploj tuaj pawg los yog raug kev tsim txom li cas ploj pawg lawm, tej zaum niam thiab txiv kwv tij nram tsev lawv yuav muab koj thiab lawv yuav ntsiab koj coj koj coj pais kaw, vim hais tias koj yog tus coj lawv tuaj pais rau pem, lawv yuav tsis paub leej twg na. Thiab tam sim no sawv daws yeej paub lawm tas tas lawm hais tias yog koj nrhiav ib tug neeg tuaj mus li ntawd, ces yog tsuas yog koj coj ib tug neeg tuaj pais muag qhaj tua nyiaj rau koj noj 35 los yog 30 phav yuam xwb, mas peb sawv daws twb paub tag li ntawd lawm. Kuv los twb muab tham tso rau YouTube no rau peb sawv daws paub tas lawm. Nej cov uas tab tom nyiam nyiam muaj lub tswv yim li no no ces zoo yam li tus dab tsi uas nws twb dhau lawm es nej ho tsum, nej tsis tsum ces yog tias txhob muaj teeb meem. Muaj teeb meem ces tej zaum nej kuj yuav raug teeb meem loj na. Ces yog thaum sawv daws raug teeb meem loj lawm ces tej zaum yuav 30 txhiab nyiaj ntawd yeej tso tau koj, tab sis koj yuav puas koob puas npe tas koj tiam ntawd thiab koj tiam me nyuam ib tiam ntxiv thiab yuav yog ob tiam neeg thiaj yuav ploj koj lub koob lub npe uas qhov tsis zoo ntawd. Mas yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, tej zaum kuv kuj muab tham tej qho kuj tshaj los yog tej qho kuj ntau zog, tab sis txawm li cas los xij, cov niam cov txiv nej txhua leej txhua tus, lossis yog cov muaj cov me tub me nyuam, cov tub cov ntxhais leej twg ho xav tuaj ua hauj lwm nyob rau casino, tsis hais cov kawm ntaub kawm ntawv, cov tuaj mus ua mom nuaj los hais tuaj pais zuaj ib ce, tuaj pais ua mej npab, tuaj pais ua mej qhua los ib yam nkaus li. Nej yuav tsum nkag siab thiab nej yuav tsum paub txog hais tias txoj kev tuaj pais khwv noj khwv haus zoo ib yam li no, mas cov neeg uas nws tiv toj koj tuaj mus ntawd mas nws twb yog coj koj tuaj pais muag lawm. Kuv tsuas hais xob phob nyob rau casino xwb, ho yog tsis hauv casino, KPC casino hauv no ces tej zaum nws kuj yuav tsis zoo li ntawd. Tab sis txawm mus pem mus nrad zoo li cas los xij, txhua tus uas sawv daws tuaj ua hauj lwm rau hauv no, nws kuj yuav tsis yog hais tias yuav zoo ib yam tag nrho na. Tag qhov no kuv kuj yuav tham ib qho ntxiv, zoo kiag ib yam li uas kuv tus kheej uas wb tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv no, mas kuv tham rau nej os, ib puas yam tsav zoo tag nrho. Tiam sis qhov nyuaj koj nyuaj siab tshaj plaws, ib, koj ntxias tsis tau Meskas los mus nkag rau hauv lawv lub app Bitcoin los yog lub Coinbase los yog lub crypto ntawd, tej zaum muaj tej tug Suav yuav tsis them nyiaj rau koj. Qhov thib ob, koj tsis keej tiag tiag na, xws li koj txawj computer los yog txawj phas xas Askiv los yog txawj lus Suav, koj lub tswv yim los kuj tsis zoo kom tiag tiag thiab, mas koj yuav raug muag mus muag los muag rau pem rau nrad rau tid rau tod, mas koj yuav tsis tau nyiaj na. Koj ua hauj lwm koj yuav tsis tau nyiaj. Ib qho tsuas ntxiv thiab, koj yuav rov qab los mus vaj mus tsev koj yuav mus tsis tau. Yog tias koj tuaj nyob es koj xauj dias koj tuaj nyob ib yam li zaum no kuv nyob no kuv xav maj nqis los mus rau hauv av tawm rau qhov no ces thwm tau tias kuv yuav los tej kuv yuav muaj ua kaj los tau. Tiam sis nyob li lawv cov uas tuaj nyob es lawv muaj daim npav, yog koj tsis muaj npav ces koj mus tsis dhau lub qhov rooj ntawd no ces tej zaum koj xam nyas rau lub hlis ces koj yuav tau nyob rau lub hlis tiag tiag. Koj yuav tsis tau mus tsev na, koj yuav tau nyob li ntawd tas li nyob tas li li ntawd. Mas me tsoom phooj ywg sawv daws na, nej sawv daws yuav tsum nco ntsoov, yuav tuaj pem no yuav tsum nkag siab thiab mloog kuv cov lus hauv kuv daim clip no kom zoo zoo, es kom ntxawm ntxawm. Ua ntej koj yuav tuaj, koj tsum xav kom zoo zoo hais tias koj tuaj no txawm lawv muab koj muag li 30 phav yuav lawm los koj yeej txaus siab, koj yuav tsis nrhiav lwj rau lawv. Thiab tsis tas li ntawd, koj yuav tsum txaus siab tus kheej tuaj tom qab koj hnov muaj kev txawv txav, koj txhob tu siab, koj txhob chim, txhob npau taws rau tus uas coj koj tuaj ntawd. Mas koj mam li tuaj, koj yuav tsum tuaj yam txaus siab hlo. Muaj dab tsi los koj yuav tsum paub tau, koj yuav tsum nkag siab kom tseeb qhov kom meej hais tias nyob rau xab tha nab kas los yog lub caij nyoog sawv daws tuaj mus ua hauj lwm nyob rau casino khuem npoj kaub pem no, nws yuav tsum zoo ib yam li qhov kuv piav rau koj ntawd, yog kuv piav rau no. Txhua txhua tus neeg tuaj ua hauj lwm rau pem no, muab mloog mus los mus lawm yeej mus tib kis thiab mus tib qho tag nrho li ntawd xwb. Ho kuv ho yuav tham txog nyob li ntawm uas ob tug ntxhais, ob tug ntxhais ntawd no mas nws kuj tsis yog cov neeg nyob rau sab Vias Cas, kuj tsis paub tias yog tes lawv pes tsawg leej tuaj na. Tiam sis muab hais tiag mas twb yuav yog cov phooj ywg nyob rau sab Phoos Xas Lis. Rau qhov tias pom cov neeg ntawd mas cov neeg ntawd mas nws kuj zoo ib yam li tsis yog neeg Nplog na yog, mas lawv tuaj nrog peb ua hauj lwm nyob rau hauv no ib yam nkaus li. Tuaj nrog peb ua hauj lwm nyob rau hauv no ib yam nkaus li. Mas nyob li ob tug ntxhais no no mas nws kuj zoo nkauj, thiab nkawd tuaj tham xov tooj ib yam nkaus li. Nkawd mas yog ob tug tuaj tham xov tooj. Tham li cas? Nkawd tuaj tham xov tooj npam tias thaum peb uas tham tham tus Meskas xav nrog lawv tham lauj no ces muab rau nkawd ces vim tias muab nkawd cov duab coj los pais tham ces nkawd yuav tsum muaj duab mus nrog tham. Ces thaum zoo li ntawd ces nkawd yuav tsum yog ob tug tham ntawd. Mas nyob li ob tug uas ntxhais no mas nkawd kuj txawm zoo nkauj li qhov kuv tau tham rau nej ntawd. Mas nkawd kuj tham thiab, nkawd kuj tham xov tooj thiab, mas nkawd nrhiav tau nyiaj ntau heev na. No mas kuj tsis yog yuav tham yuav qhuas li cas, tab sis kuv tham rau qhov tseeb. Nkawd mas ib lub hlis twg los yog txij li thaum wb tuaj nyob ntawd no mas, vim tias yog nkawd tus kheej kiag lawm, ces nkawd nrog Meskas tham ces Meskas xav saib, xav nrog nkawd tham ces nkawd mus ces xyov nkawd tham nkawd li cas na yom. Ces ua rau nws phaj phum cai ntawm Meskas heev. Ces Meskas uas nkawd ntxias tau Meskas los nkag rau cov app Coinbase los yog cov crypto ntawd, ces kuj ua rau nkawd tau nyiaj heev na. Nyob kiag rau li lub hli tas los uas thaum wb nyuam qhuav pib tuaj kiag ntawd, nkawd xam maj ntxias tau Meskas tso txog xees dollar nyob rau hauv, nws tsis yog ib leeg tso xwb, nws yog coob coob tso. Ces tso Meskas xam maj tso tau nyiaj txog 1 xees dollar, nkawd muaj kas lawv muab nyiaj promotion los yog muab nyiaj bonus rau nkawd ib leeg tau twb yog kaum tawm phav dollar, mas nkawd kuj ua rau nkawd muaj nyiaj kawg. Mas qhov ntawd mas yeej vim yog hais tias nkawd tus kheej kiag yog tus tham xov tooj thiab, tsis tas li ntawd nkawd txawm yog tus tham thiab, ces kuj ua rau nkawd tau nyiaj heev, ntxiv rau nkawd nyiaj hli thiab ces nkawd kuj yog ib tug uas tau nyiaj ntau. Mas tham tseeb meej rau sawv daws, mas kuv yuav tham ib lo lus li no tso pov tseg li no rau sawv daws. Tej zaum sawv daws kuj yuav tsis xav li cas thiab, tsis hais Hmoob Meskas na, nej hnov lawm los nej kuj txhob xav li cas rau peb. Qhov no mas kuv tham qhia rau peb cov neeg Nplog no, tej zaum peb kuj yuav tsis ua li ntawd rau nej yom, tab sis kuj tham ib lo lus li ntawd tseg. Cov me phooj ywg, tseem ceeb tam sim no kuv yuav tham rau cov ntxhais hluas, cov ntxhais uas hluas hluas uas cov hluas nkauj los yog cov poj ntsuam poj nraug uas nej tseem zoo nkauj muaj lub zaim muag zoo nkauj na, mas kuv tham rau nej os. Yog los sis nej hnov lawm no mas nej mloog kom zoo nqe lus no na. Raws li qhov kuv tuaj soj ntsuam thiab kuv pom tau hais tias peb tuaj nyob rau pem no mas Suav kuj yog tham npem li peb tuaj tham npem li cov nej cov hluas nkauj uas nej daj cov Hmoob Meskas laus li nyiaj noj ib yam nkaus li ntawd thiab xwb. Tab sis nim no kuv xav kom nej txhob dag Hmoob Meskas lawm, vim tias nej dag Hmoob Meskas yog ib co Hmoob ib yam, nws kuj tsis zoo. Tab sis nej muaj peev xwm dag tau Meskas, hais txog Meskas mas tseem ruam tshaj Hmoob Meskas na, kuv tham ntawd rau nej. Rau qhov tias peb tuaj nyob rau pem no mas peb nrog lawv tham mas lawv hais tias peb ntxias kom lawv nkag rau hauv lub ua app ntawd no mas lawv hais tias, tus hlub, yog koj yuav kom kuv ntxias, koj yuav kom kuv nkag rau hauv lub app no xwb no ces kuv tsis nkag na. Tiam sis yog koj nyiam kuv tiag no ces kuv xa li plaub tsib puas nyiaj rau koj siv xwb na. Es koj xa koj lub npe thiab email yam ub yam no tuaj rau kuv es kuv mam li xa nyiaj rau koj xwb no. Tiam sis peb kuj tsis muaj peev xwm yuav hais tau li cas vim hais tias peb cov com los yog peb cov npawb los yog peb cov khwj no mas nws nkag tag nrho rau Suav lub uas khwj npam cuv lawm. Ces yeej muaj li kaum tawm leej Suav ua saib peb tas zog nyob rau hauv lub uas khwj hauv lawv saib hauv lawv lub com tiam sis lawv yeej kub khoom peb. Ces peb cov ntawv mas lawv a nub nyaj rau peb sau li cas mas peb yuav tsum sau mus raws li ntawd xwb, yog peb sau txawj ntawd ces lawv yeej los twam koj, ces lawv txiav koj li nyiaj na. Ces peb tsis kam hais tias kom lawv xa nyiaj rau peb es peb yuav mus nqa nyiaj li cas, peb tsis muaj peev xwm hlo li na. Ces yog li ntawd peb thiaj li dag tsis tau qhov nyiaj uas Amelikas hais tias xa peb plaub puas plaub tsib puas rau yus siv ntawd, yus thiaj ua tsis tau kiag li. Mas nyob hauv txoj cai hauv npaum li xav mas lawv hais tias, hais txog qhov nyiaj uas Suav yuav, uas Amelikas yuav xa los pub rau yus hwb no mas yus yuav tsum pab tib xej, yus tsis pub yus aus. Yus yuav tsum ntxias kom tau tus Amelikas ntawd los nkag rau hauv lub app ntawd mas mam li hev kawj Amelikas cov nyiaj kom tag nrho xwb no na. Mas lawv yuav kom ua li no xwb no ces peb yuav tsum ua li no ib yam li qhov lawv hais xwb. Ces yog li ntawd, kuv yuav tham lo lus no rau nej tias, tam sim no tsis hais nej cov Hmoob Nyab Laj los yog cov Hmoob Nplog yom, Hmoob Amelikas kuv tsis hais los yog Hmoob Thaib, Nej muaj peev xwm ua txoj lag luam no mus nrog cov Amelikas ib yam nkaus li. Nrog support tam sim no nej txhob tham cov Hmoob Amelikas laus, thiab nej txhob tham cov Hmoob lawm. Cov Hmoob tsis muaj nyiaj pes tsawg, nej tham kiag cov Amelikas na. Mas kuv neb nam rau nej, tam sim no txawm tias nej tsis txawj lus Askiv los tsis ua cas na. Nim no nej sau ntawv Nplog los yog sau ntawv Nyab Laj los yog sau ntawv Thaib, es nej muab pes ua lus Askiv, nej mam li muab copy, nej mam muab xa mus rau tus Amelikas xwb. Rau qhov peb tuaj pem no mas, txoj hauj lwm pem no mas nws zoo li ntawd na yom, nws ua kiag ib yam qhov kuv hais rau nej no na. Lawv ib txhia lawv tsis txawj lus Askiv ces lawv tsuas yog sau ntawv Thaib thiab sau ntawv Suav muab pes Askiv ces muab xa rau tus Amelikas xwb ne, ces twb siv tau ne. Ces zaum no nej los ib yam nkaus li, nej cia li sau cov ntawv no, nej sau ua ntawv Nplog los tau, ntawv Nyab Laj tau, ntawv Thaib los tau. Ces nej sau tau ces nej cia li muab cov ntawv no coj los copy ces coj ua pes ua lus Askiv ces nej copy nej xa rau Amelikas. Nej xav hais dab tsi ces yeej sau na, copy xa rau Amelikas. Ces Amelikas yuav saib nej cov ntawv ces Amelikas yuav pom, Amelikas yuav paub na, vim tias vim li cas Amelikas mas lawv ntshaw cov hluas nkauj Asia. Vim tias hluas nkauj Asia mas nws zoo nkauj ib, ob tuaj mus ntxim nws lub siab yuav tsis txawj phem li cov uas poj niam Amelikas tid. Mas cov Amelikas mas lawv ntxub ntxub cov poj niam Amelikas qhov tias cov poj niam Amelikas pheej deev hluas rau lawv saib mas lawv tsis nyiam kiag. Mas qhov uas teeb meem no thiaj li ua rau lawv ua yawg nrauj coob coob tas zaj tas zog li no na. Mas yog thaum uas nej ua li no lawm no ces nej xav maj tham tau lawv. Txawm tias thaum lawv hu los nrog nej tham ntawd nej tsis txawj hais lus rau lawv los nej txawj li cas los nej hais li ntawd rau lawv xwb. Nej yeej meem nrog lawv tham pom ntsej muag. Nej tsis txawj hais lus los ib pliag nej mam li sau ntawv rau lawv tias tus hlub, kuv tsis txawj ntawv Askiv thiab kuv tsis txawj lus Askiv, tab sis kuv kuj pom nej kuv kuj nyiam nej kawg, tab sis kuv tsis txawj los kuv sau kuv cov ntawv es kuv muab pes li no xa rau koj xwb ua li koj puas paub no ces tus neeg Amelikas ntawd mas los yog tus neeg nyob rau sab Europe los yog America ntawd mas lawv yuav tsis hais tias koj ruam, lawv yuav tsis hais li no rau koj ib sim neej. Lawv yuav hais rau koj tias ua li mas no ces koj yeej muaj peev xwm xam maj nrog lawv sib tham tau thiab koj yeej muaj peev xwm ntxias thov lawv li nyiaj coj los rau koj siv ib yam nkaus li na. Qhov no mas thaum kuv tuaj txog rau pem no, kuv tuaj ua hauj lwm rau pem casino pem no kuv mam li paub tau hais tias txij no tod cov tub ntxhais hluas txhob mus ntxias Hmoob Amelikas nyiaj lawm, yuav tsum mus ntxias Amelikas li nyiaj xwb. Dua xob phob los yog lub tswv yim ces kuv twb qhia rau nej tas li qhov kuv tham rau nej ntawd lawm ne yog. Ces yog li ntawd nej ua ib yam li ntawd xwb, nej ua li ntawd ces nej yuav tsum tau nyiaj xwb li ntag. Ces thaum twg Amelikas lawv hu los mas kuv tham rau nej, lawv mas lawv nyiam muab rab qau xaus rau nej saib. Hu txog nej tham kev hlub ces lawv yeej xaus rab qau rau nej saib. Tab sis txawm lawv xaus los nej txhob xav li cas, Amelikas txoj cai Amelikas yeej coj li ntawd, nej txhob xav li cas. Nej yuav tsum paub txog qhov hais tias kuv yuav ntxias nws li nyiaj na yom. Kuv yuav ntxias nws li nyiaj. Tab sis kuv xav tias yog nej tham li no ntau tej zaum tus Amelikas yuav los yuav nej vim tias Amelikas lawv tsis xav yuav cov poj niam Amelikas tid kiag li lawm. Lawv xav yuav cov neeg uas Asia no kom, neeg Asia mas lawv yeej nkag siab hais tias hluas nkauj Asia no mas nws lub siab tsis phem li cov poj niam tim tim no na. Tham kom tseeb meej li ntawd kom nej nkag siab li ntawd. Mas tam sim no txhua tus mas muaj peev xwm tham tau tag nrho ib yam nkaus li. Txoj kev lag luam no no mas nej xam maj ua tau mus rau lawv tib si. Mas kuv vam thiab cia siab hais tias peb phaum tub ntxhais hluas, nej muaj peev xwm mus ua tau txoj lag luam no nrog rau Amelikas. Tej zaum yog nej ua li no, tej zaum Amelikas kuj yuav yuav nej thiab. Kuv mas tham tag lus thiab tham tag siab li ntawd. Yog los sis hnub twg nej ho tham tau lawv lawm, tab sis thaum lawv los txog, lawv yuav los saib nej rau lub teb chaws no, lawv los txog es nej ho tsis muaj peev xwm yuav mus nrog lawv sib tham tau li cas, nej txhob ua siab me, caw tau kuv na, kuv nyob ntawm no, kuv hav phij xoj coj nej mus nrog Amelikas ua ke, coj nej mus nrog Amelikas sib tham. Kuv hav phij xoj thev khe tej no tag nrho, yog los sis nej ho yuav sib yuav, Amelikas ho yuav nej tiag tiag. Hais txog ntaub ntawv, tej kuv kuj tsis keej luaj twg tiam sis hais txog sau daim niag ntawv es nej sib yuav ntawd xwb, tej ntawd nej txhob poob siab na. Peb yeej muaj peev xwm ua tau tag nrho tej ntawd. Tiam sis qhov no mas kuv tham rau nej tias kom lab nis yog nej tham Amelikas yuav los yuav nej, ho tsis muaj leej twg pab nej lawm no los nej kuj los sis tiv toj kuv na. Nws kuj tsis yog kuv xwb, kuj tseem tshuav tej kwv tej tij coob coob, tej phooj tej ywg uas lawv keej keej tas zog tas zog li. Kuv mas kuv yeej tsis keej luaj twg os. Qhov ntawd mas tham tseeb li ntawd rau nej sawv daws tag nrho li. Mas hais txog txoj kev uas tam sim no mas nej sawv daws txhob mus uas ntxias Hmoob Amelikas lawm, vim tias pas ntxias Hmoob Amelikas no mas xoom tu siab na yom. Lossis yog tias peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab tim Amelikas tias lawv ho nyiam nej lawv kuj yuav nej no los kuj tau. Yog lawv tsis yuav no los nej txhob ntxias lawv nyiaj thiab na. Nej mus ntxias tus Amelikas mas tus Amelikas muab ntau tshaj na, kuv tham tsis dag rau nej li ntawd. Tus Amelikas muab rau nej ces tseem muab ntau tshaj tus Hmoob Amelikas thiab. Ib ntawd, ob tuaj kuv yuav tham li no rau peb cov ntxhais nyob rau teb chaws Nplog no. Yog tias nej hnov daim clip no lawm nej pab kaum tiv tas kaum share rau kuv, qhov no yog ib qho hej phum kuv qhia rau nej. Nej tham cov hluas nraug nyob rau sab Amelikas nej tsis txhob tham cov laus laus lawm. Nyob rau sab Amelikas ntawd no mas qhob mus kuv tau xwj xam zoo los lawm. Thaum kuv tuaj rau casino no mas tau xwj xam zoo los. Cov Hmoob Amelikas nyob rau sab Amelikas ntawd los yog cov Amelikas nyob rau sab Amelikas ntawd, hu li tus zoo zoo nraug na, mas nws thiaj li laib poj niam yuav nyob rau sab tid os. Nws zoo nraug thiab nws tsum loj siab muaj nyiaj, mas cov hluas nkauj Hmoob Amelikas thiaj yuav nyiam, lawv thiaj yuav take care, lawv thiaj yuav yuav na. Ho yog hais tias cov uas nyob li cov uas nws tsis tshua zoo nraug, ib, nws plaub hau hle tag do pliaj tag na, nws yuav tsis zoo nraug lawm. Ob tug pais, tej tug nws kuj xeeb txawm los lub cev nqaij daim tawv tsis zoo lo lus kuj pab tsis tau nws thiab. Tsis tas ntawd kev txwm xeeb ntawm nws lub xob moom los yog nws lub hlwb ntawd kuj kawm ntaub, hais txog txoj kev ntawd ntawd nws kuj tsis zoo luaj twg. Nws kuj mus ua tsis tau Amelikas txoj hauj lwm zoo, ces ua rau nws tsis tau li nyiaj hli siab, ces yuav ua rau nws kuj tsis tau poj niam thiab. Tus twg nyiam nws no ces tus ntawd kuj lossis tsis zoo nkauj nws kuj tsis xav yuav lawm. Ho tus twg nws nyiam no ces tus ntawd twb tsis nyiam nws lawm thiab. No mas cov tid mas lawv yeej xav los yuav poj niam nyob rau lub teb chaws Nplog no. Niam no mas tej zaum tom ntej no yuav tsis yog cov laus los yuav lawm na, yuav yog cov tub hluas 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 los yuav nej lawm. Mas yog ntawd txij no tod nej nrhiav cov tub hluas tham, nej tsis txhob tham cov laus heev lawm. Cov tub hluas no mas kuv tham rau nej, tsis yog tias nej tham lawv yuav tsis yuav nej, lawv yuav tshaj plaws li. Tej qhov mus no kuv twb paub zoo, kuv twb paub tag lawm, mas kuv twb tham rau nej lawm. Mas txoj kev lag luam no mas kuv hu tias kev lag luam no, tab sis nej mas nej yuav tsum hu hais tias txoj kev nej nrhiav tus hlub ntawd, ces nws yuav mus raws kiag li qhov uas kuv tau muab tham rau nej ntawd. Vim tias nyob rau tim tid nws yeej muaj cov kwv cov tij coob tej phij tej noob nyob rau tid lawv yeej hais tib lo hais tias, yog koj tsis zoo nraug tiag, tus poj niam nyiam koj ces rog rog av pem zoo rog rog av twv, es koj raws li nej pom cov Hmoob Amelikas uas rog rog av twv es yus twb tsis nyiam ntawd li na yom, mas lawv thiaj li yuav tuav yus tes thiab thiaj yuav kiss your face lawm na. Ho cov uas lawv tseem zoo nkauj ces lawv yeej nyiam tus zoo zoo nraug lawm thiab xwb. Ces yog li ntawd, nyuaj heev qhov uas cov Hmoob Amelikas tid cov tsis zoo nkauj cov tsis zoo nraug na yom, nws yuav nrhiav tau ib tug poj niam yuav, nws kuj tsis yooj yim rau nws kiag li thiab. Yog li ntawd, txhob xav li cas na, muab caj pas tham lus ntev muab caj pas lawm. Yog li ntawd, peb cov nkauj cov muam tom ntej no nej yuav tsum tau siv txoj kev lag luam no. Tej kev lag luam no mas yog peb tuaj kawm paub los ntawm tus Suav na. Mas yog li ntawd kuv thiaj muab tham me ntsis no rau no tej zaum kuj muaj cov tij laug los yog cov wb los yog cov niam laus los yog cov niam thiab cov txiv, cov kwv cov tij tej uas nej kuj hnov kuv cov lus no, nej kuj ua rau tsis pom zoo thiab tsis hem nti los yog tsis agree rau kuv cov lus no na. Hais tias kuv hais no mas nws naj cab yuav yog ib txoj kev tsis zoo thiab yuav rhuav nrhiav yam tsis zoo los mus rau peb no, tab sis thov nej ho zam lub txim pub thiab. Kuj tsis tau hais tias kuv tham lawm yuav kom nej siv yuav kom nej yuav na yog. Kuv kuj yog los mus tham raws li txoj kev lag luam, kuv mas kuv tias tham raws li txoj kev lag luam rau ntawd xwb. Es los sis yog leej twg ho nyiam txaug, leej twg ho pom tau tias txoj kev no kuj tseem siv tau, noj tau haus thiab kuj txawm yog txoj kev yuav taug tom ntej, no ces yog ib txoj kev tshawb fawb rau lub neej pem suab, lub neej tom ntej yuav kom vam meej ntawd. Ces nej ho kuj ho ua, ho yog tias tsis yog li ntawd los nej kuj ho tsis txhob tam nib kuv tias ub koj hais lus tsis zoo, koj ua no tsis yog lawm. Kuv mas yeej caw tau nej tam nib tab sis nej tam nib tag los nej kuj muab tso pov tseg, es nej kuj tsis txhob npam li tias txhob hais tej yam li cas rau kuv thiab. Vim tias qhov no mas kuj yog kuv xav muab tham qhia rau sawv daws. Hais txog yog tias yuav muab tham vib qhob vib cas los yog muab tham raws kev ncaj kev ncees ntawm ib tug neeg coj tus thiab coj tus yog ib tug neeg zoo, Ces cov lus kuv tham rau nej no ces tej zaum kuj yuav tsis qhuas muab coj los tham. Tab sis no mas cas pes kuv yuav tsum tau muab tham mas yeej vim yog tias nws muab ib xooj tham ntawm peb haiv neeg, ntawm uas 50 feem pua ntawm cov neeg nws yuav tsum siv txoj kev los yog txoj xooj tham no los mus nrhiav noj nrhiav haus thiab. Yog li ntawd kuv yuav tsis tham ua coj los mus rau sab saum kas moos na yom, kuv tsuas tham sab saum kev nrhiav noj nrhiav haus xwb. Mas cov ntxhais hluas na, rau cov poj nrauj poj ntsuam, yog nej hnov kuv daim clip no lawm, kuv ntseeg tias yog tias nej tsis nkag siab qhov twg, nej kuj tiv toj sau ntawv tuaj comment tuaj rau kuv tus YouTube hauv no, kuv mam li qhia rau nej ntxiv tseem tshaj no. Yeej vim yog tias peb tuaj ua hauj lwm rau hauv casino no, mas lawv ua txoj hauj lwm mus raws li qhov no. Mas kuv pom tau tias txoj hauj lwm no no mas peb tsis txhob ua casino, tab sis peb muab coj los siv pes ib yam li pes khuam ceem los yog coj los siv raws txoj kev tseeb meej es coj los siv no tej zaum yuav siv tau vim tias koj tham tus Meskas zoo tej zaum tus Meskas yuav los yuav koj thiab, yuav los yuav koj. Tej zaum nws kuj tsis yuav los nws yuav los saib koj, nws yuav muab nyiaj ntau rau koj. Hais txog txoj kev koj txaus siab nrog nws pw, txaus siab muab koj lub cev nkauj xwb rau nws ntawd, nws tsis tau muaj leej twg quab yuam koj, khwb rau koj tus kheej, nyob rau ntawm koj sab tes, koj kam thiab koj tsis kam ntawd los kuj yog nyob rau ntawm koj. Tab sis hais txog qhov yuav tham khwv kom tau nyiaj ntawd tej zaum koj tham tus Meskas no, Meskas coob coob tsis zoo li Hmoob Meskas. Hmoob Meskas no mas nws ntse ntse lawm, nej thov nws li nyiaj nws yuav tsis kam lawm na. Kuv thiaj kom nej txhob mus hais Hmoob Meskas lawm. Tab sis yog nej hais tus Meskas, ces tus Meskas yuav muab nyiaj rau nej. Tej zaum nej kuj muaj peev xwm, nej kuj ho muaj peev xwm thaij nej li lub cev nkauj xwb zoo nkauj plaub npoog lwm dub nciab rau lawv saib, lawv kuj nyiam, lawv kuj muab nyiaj rau nej, nej thov los lawv yeej muab nyiaj ntau rau nej. Hais txog tej no kuv qhia rau nej tias Meskas tsis thwm xam dab tsi thiab Meskas tsis zoo li peb cov Hmoob es ua tau tej no no ces yuav muab coj mus tso Facebook, yuav mus coj mus tso rau qhov ub qhov no es kom sawv daws saib. Nyob rau lub teb chaws Meskas yog tias koj tso li no, lawv koj tso kiag cov duab li no rau Facebook tej ntawd, yog lawv tshawb fawb tuaj kiag, tuaj pom kiag cov duab zoo li no lawm, lawv yuav nug hais tias, why koj tso daim duab dab tsi li no rau hauv no? Ces yog ntawd cov neeg Meskas mas lawv yuav tsis nyiam tso tej no. Lawv yeej tso thiab tiam sis lawv tso dua yus tso yus tus kheej xwb, yus tsis mus tso luag lwm tus li no na. Mas qhov ntawd mas kuv tham tseeb tseeb li ntawd rau kom sawv daws nkag siab li ntawd. Yog hais tias leej twg ho xom cai thiab ho xav paub ntau tshaj ntawd los kuj nug kuv, tiam sis kuv tsuas qhia nej hais tias txoj kev ntawd mas yog peb nrhiav nyiaj, ua luam nyiaj noj nyiaj xwb no na, tsis tau hais tias yuav ua li ntawd es kom puas li ub puas li no, tsis yog li ntawd. Kuv tham tias txoj kev no kuj yog ib txoj kev uas nej cov nyiam nyiam uas thov Hmoob Meskas li nyiaj uas tham li hluas nkauj hluas nraug na yog, es kuv hais rau nej tias kom nej ho hloov qhov tham Hmoob Meskas ntawd mus tham tus Meskas kiag na. Es nej ho siv cov app los yog cov dictionary pes Google pes ntawd na yog, nej sau ntawv Nplog xwb nej mam muab pes ua lus Askiv nej mam xa mus xwb na. Lawv paub tshaj tsis cas pes yuav kom nej sau kom thwj thwj. Tsuas yog nej lawv saib nej daim ntawv, nej qhov ntawv lawv nkag siab qhov qhuas mais tias, nej yuav kom ua li no no xwb ces lawv paub ces lawv yeej sau lawv qhov zoo zoo honey tuaj rau nej lawm na. Ces ua tsaug ntau, ntsib nej dua lwm lub sij hawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws.